Sembah di alun-alun samun alun ngawayang raga sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang. Zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang penjung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan Purbawisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menipiskan Buddha Sarawak. Buddha Sarawak. Mengajikan pancaduria pancalima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siliwesi Raja Wisesa amarah masuk ya mutmainah. Imut artinya kita harus selalu ingat akan kelak takdir yang maha kuasa. Rak sirap kadapuana lingkih gemurak-gemurak segara. Cecemplung teteng iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang. Wayang juga ning dalang-dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Bayarannya gede ini mah. Iya dah. Mantap, mantap, mantap. Panacara kapetan data sawala kidung mangga batana lor pada jayanya kulon. Teknik kepangkatan dalam perwayangan nyata yang jagat mata. Tua-tua wayang Semar Badana. Sebab data pitana enengih nangge pundi ingkang kaeka adi dasa nama Purwa. Eka saiki adi wong ngaluwi dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewan ingkang kasonganing akasa, kata ingkang samya angkana raras boten wonten kados negara tawang gantungan bubukaning sinarita. Sanalendra Praja Negara tawang gantungan Prabu Wiramani Senapati. Jaya Angkasa juga Senopati Jaya Segara yang sedang mengadakan musyawarah semua niat Sang Nalendra yang ingin mempunyai permaisuri atau pendamping hidup. Gemuruh mobil istana kerajaan hias mas inten jumanten menandakan kemewahan kemegahan negara tawang gantungan yang dipimpin pada Prabu Wiramani. Adil makmur tumah ripare perapilo jinawi murah sandang kalawan pangan. Sejahtera dan masyarakat negara Tawang Gantungan yang dipimpin Raja Adil Prabu Wiramana. Patih aku Jaya Angkasa ada diri kaula Patih Jaya Angkasa Gusti. Orang belah kanan lu adanya. Senopati Jaya Segara. Hadir, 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 Banyak hal yang ingin aku sampaikan di hadapan kalian semua. Siap Gusti, siap, siap. Mana Patih Jaya Angkasa ada diri kaula Gusti. Kaula Jaya Angkasa hampura apabila ada kesalahan Kanjeng Gusti Sinuhun. Katrima puja dan puji diri sampean Patih. Duduk dulu, duduk dulu. Yuk, yuk, yuk. Enak pakai hiburan momen. Enak ya. Kanjeng Gusti hampura dari kaula katrima Senopati duduk dulu. Kang, duduk dulu, duduk dulu, duduk. Sanusi adanya. Tidak. Ya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana kerajaan negara Tawang Gantungan. Sang Nalendra Praja Negara Wiramanik Tiada Patih Jaya Angkasa juga Senopati Jaya Segara yang sedang mengadakan musyawarah sukungan dengan Sang Nalendra yang ingin mempunyai pendamping hidup, juga disebut permaisuri Raja Negara Tawang Gantungan. Rumah tangga Sang Saman. Bersuara Prabu Wiramanik. Ya, rasa diri aku besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati diri aku pada saat ini masih lebih gedean hati diri aku. Dari apa sebab? Pati maupun Senopati yang menjadi kebanggaan di negara aku, yang menjadi kepercayaan, yang menjadi sumber kekuatan dari kekuasaan diri aku, hadir pada hari ini dipanggil pada diri aku. Banyak hal yang ingin aku sampaikan, terutama Pati. Selama aku yang menjadi raja, selama aku yang menjadi penguasa, jangan lagi sifatnya bagusnya, jeleknya keadaan ini negara, jangan lagi majunya, kalipun mundurnya, kasih tahu di hadapan diri aku. Sebab yang namanya salah, mapan tong boro-boro sifatnya anak buah, pimpinan juga kalau lagi salah masalah. Hah? Bagaimana menurut diri sampean Pati Jaya Angkasa? Rasa diri saya Kanjeng Gusti adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Selama Kanjeng Gusti yang menjadi pemimpin, yang menjadi penguasa, bisa dibilang negara disebut negara adil makmur, gemah ripah repeh rapih, loh jinawi murah sandang kalawan pahit. Syukur kalau emang itu kenyataan mampir. Jangan tibang kalau bahasa si Aceh teh, jangan tibang nyari muka di depan pimpinan. Jangan. Bagus kudu dikata bagus, jelek kudu dikata jelek. Dah. Sebab yang namanya orang jadi pemimpin teh pati. Tong sifatnya di alam dunia, di akhirat bakal kita pertanggungjawabkan segala kepemimpinan diri kita. Bagus ini benar, bagus, bagus, bagus. Menurut diri sampean Senopati Jaya Segara, ya emang negaranya satu, rakyatnya juga itu juga. Kalau kata Senopati mah bagus, rakyat merasa bangga atas kepemimpinan Kanjeng Gusti. Boro-boro sifatnya di perkampungan, di perkotaan, apa di pelosok-pelosok pinggiran kampung, rakyat merasa bangga atas kepemimpinan Kanjeng Gusti. Suwer ini mah, suwer. Wer. Hah? Listrik ke kampung-kampung udah terang, ke pelosok-pelosok udah terang, jalanan yang gede, yang kecil udah pada dicor. Iya. Udah, Kong. Hah? Dulu mah di sawah kita nyari lindung, nyari yuyu, sekarang mah di sawah tukang goong lagi ngojek. Gua ada kayak Dulu mah rakyat banyakan yang kekurangan makan, kekurangan pakai. Sekarang mah makan bisa dibilang susah, kita makan nyari makanan apa yang kira-kira enak. Nasi udah banyak kan kebuang. Ada. Goreng. Makan neng nasi goreng. Hah? Goreng makan dulu. TV juga ngan tukang bohong doang, yang TV-nya masih hitam putih itu juga boleh ngasih mertua. Yang lain mah 20 inch juga udah gak main, banyakkan mah flat, banyakkan LCD. Ya mah nyari gelombang gua aci dikeblak masih. Tuh. TV juga salah, gambarnya kecil digebrak baru gede, digebrak lagi kecil lagi. Kecil lagi. Udah bukan otomatis itu, karena emang udah banyak penyakitnya. Orang-orang mau pakai remote dari jarak jauh, dia mau pencet TV ini jangan apa nyamperin, makin galak. Ditonton makin galak. Tolong di rumahnya. Gitu yang penting kita bersyukur ya mah. Yang namanya hidup di alam dunia masing-masing juga ada milik rezekinya. Kita jangan sirik sama yang rezekinya lagi gampang. Udah sebab kita mikirin orang lain mah aturan hidup enak jadi kagak enak. Orang-orang yang beli mobil kita yang kagak pulas tidur. Orang-orang yang dandan rumah, orang-orang yang rumahnya bagus, kita yang benci sama bini. Sebab katanya gara-gara bini malu gue miskin terus. Padahal memilih kok bareng-bareng. Taruh kawin sama siapa ya kalau emang mau miskin, belangsak terus. Sama. Wajib kadang-kadang kalau manjak pulang dapat duit dikit, saweran dikit, bini jadi marah-marahin. Siapa aja yang disebutin. Ya kalau memang begitu kenyataan ya rasa diri aku juga bangga jadi pemimpin, berarti nggak sia-sia pengorbanan diri aku ini di negara Tawang Gantung. Juga yang kedua, makanya diri sampean dipanggil pada diri aku patih. Tentu patih tahu yang lain atau boros sifatnya jadi pemimpin negara, sekecil-kecilnya pimpinan lingkungan juga istri malah ada yang lebih daripada dua. Wah, war. Tapi aku sebagai pimpinan negara ini di negara Tawang Gantung, tombol sifatnya dua, satu juga belum ada. Kalau trompet ke empat dirinya. Pimpinan mah jangan kere sama anak buah. Tukang trompet memakanya bininya banyak juga sebab gaweannya riuh, nggak asal ada lubang ditiup. Kemarin mau pulang nabuh, udah. Ya bukan berarti Kanjeng Gusti nggak ada yang mau. Kanjeng Gusti jeung suka mah banyak mungkin ibaratkan dia belum ada yang cocok pada Kanjeng Gusti. Ada perempuan yang selalu terbayang-bayang, yang selalu keimpi-impi dalam kehidupan diri aku pati. Perempuan mana yang Kanjeng Gusti suka, perempuan mana yang Kanjeng Gusti cinta? Ya, kalau kata saya mah Kanjeng Gusti mah sifatnya perempuan yang janda perawan juga dilamar sama Kanjeng Gusti mah moal nolak, punya laki raja teh ada, pangkat tinggi, duit banyak. Perempuan masih ditonton-tonton jeung merah udah moal, udah moal nolak, asalnya merahnya kita keber-keberin. Apa itu keber-keber? Kaki nempel. Disebar-sebarin. Nah, begini Bakti, yang menjadi persoalan dalam kehidupan diri aku itu teh perempuan bukannya gadis, juga bukannya janda. Jadi maksud Kanjeng Gusti Prabu, maksud Kanjeng Gusti Prabu, perempuan yang aku cinta, yang aku suka itu teh punya laki. Waduh, waduh. Kenapa kaget begitu, Ti? Maaf, Kanjeng Gusti. Ya, rasa diri saya yang lengoh banyak, yang janda banyak, kalipun anak yang baru lahir juga kita lelaki mau bisa kita tungguin. Yang penting mah jangan yang ada lakinya, maaf. Kanjeng Gusti teh pimpinan yang jadi yang namanya pimpinan menjadi contoh buat anak buah. Banyak negara yang jadi hancur gara-gara pimpinannya nggak benar. Banyak rakyat yang jadi sengsara gara-gara pimpinan salah bikin aturan. Kalau kata saya maka dasaran kita pimpinan ini semua lengoh, semua gadis, semua janda, semua ada lakinya. Kita bayangin aja laki. Ya. Ini lagi usaha, lagi susah begini. Orang-orang tiap begini ada yang lagi ditawar-tawarin. Elewet tempe. Si Pati. Kan, kalau saya boleh tahu perempuan mana yang Kanjeng Gusti suka, perempuan mana yang Kanjeng Gusti cinta? Namanya? Maaf Gusti, kalau bisa mencari bini jangan yang sembarangan. Sekarang mau banyak perempuan, ibaratkan HP pakai casingnya aja yang bagus, mesinnya udah pada rusak. Mesinnya udah solderan mulu, baru aja kita tes udah tuti-tuti. Baru kayak dicabut, udah kluk, kluk. Tuh. Itu maaf ya lu, Long. Lagi kalau kata tukang sound sama Kanjeng Gusti, maaf, daripada timbang punya bini yang begitu aja mah ada istilah kata mendingan kita beli sate daripada kita piara kambing. Maksud diri sampean apa itu dibanding-bandingin kambing sama sate? Ini mah umpama. Kalau kita beli sate, masa lagi kita punya duit, sekarang kita pengen makan sate Marangi yang ada di Cikampek yang lagi nyohor, kita tinggal pergi ke Cikampek. Kali di sono mah tusukannya pada gede-gede. Bosan sate Cikampek, kabarnya di Bogor Cileungsi ada sate yang enak, kita pindah beli satenya ke Cileungsi. Kali di sono mah kacangnya rada buka. Cileungsi bosan pengen sate di Kerawang, kita beli ke Kerawang Ciluwo, kali di Ciluwo medanginya pulen-pulen. Kecapnya tuh rada kental ya, Bang. Kecapnya ge rada kental ada gara-gara pengen wisata di Ciluwo mulu kuat tiba punya motor legenda gitu cabut. Itu nilai perempuan motor legenda yang pajaknya mati kita terawang nyampe. Cacep. Nah mending perempuan kalau kagak bengek. Emang mengek menggalung kalau kabarnya mah katanya TBC, dia pikir TBC ke orangnya apa perabotannya mah enggak. Udah ini, udah. Perempuan yang aku suka, perempuan yang aku cinta namanya Wara Setiaragen, istrinya Ki Lurah Semar Badanaya. Kenal diri sampean pada Ki Lurah Semar Badanaya? Ya bukannya kenal lagi. Jadi tetap rencana Kanjeng Gusti teh pada Wara Sutiragen istrinya Ki Lurah Semar Badanaya yang namanya suka apa nggak bisa diputar-putar goblok. Yang namanya cinta mah biar kata orang lain jelek, dikata kita yang demen udah bagus aja. Bagus. Nyam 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 nyam. Cinta mah buta, love is blind. Ada yang bilang jangan suka ke situ Kanjeng Gusti, dan sebab itu kulitnya kayak hitam. Kata kita mah manis. Manis. Manis apa? Emang namanya cinta. Jangan demen ke situ, anaknya banyak. Kalau emang namanya suka mah nggak ngurusin anaknya, yang penting mamanya mau. Terserah Kanjeng Gusti deh, itu terserah. Jadi maksud Kanjeng Gusti berangkat ke Tegal Karang Tumaritis. Kalau bisa jangan pakai cara kekerasan, pakai cara musyawarah. Yang penting asal Wara Sutiragen mau, Wara Sutiragen diserahkan pada Ki Lurah Semar Badanaya, jangan lagi minta mas inten jonganten. Bulan mau dipinta, bulan hari ini kita turunin. Mau minta matahari, matahari kita betok. Yang penting mah asal perempuannya mau. Kata lelaki mah kalau lagi perempuan memang pikirannya rada langka. Ya matahari sih lagi mau dibentrok. Itu laki masalah perempuan mengaku ada. Lagi yang namanya lelaki mah kalau di depan perempuan kadang-kadang buat beli beras kayak susah, ngabul yang sebangkul. Padahal kondangan udah 3 rumah nggak kondangan. Segera Pati, baik, mari sama-sama kita menuju ke Tegal Karang Tumaritis dan mudah-mudahan diterima nyata dalam Kanjeng Gusti. Serahkan Wara Sutiragen pada Ki Lurah Semar Badanaya. Kanjeng Gusti. Berangkatnya Patih Jaya Angkasa yang lewat udara bersama Senopati Jaya Segara. Tujuannya mau ke Tegal Karang Tumaritis. Kulon kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis, kita ceritakan nyatanya Ki Lurah Semar Badranaya jada putranya Cepot Dawala Ngalagare yang lagi bingung soal waras setirangin sebab waras setirangin yang terkenal kesetiaannya, terkenal sayangnya pada dia keluarga, beda sifat maupun tingkah lakunya seolah-olah benci pada Semar. Bingungnya Ki Lurah Semar Badranaya memanggil dia punya putra Cepot Dawala Nalagareng. Ya, inilah Tegal Karang Tumaritis. Aeh aeh aeh, man mana anak bapak Cepot Dawala Nalagareng mah? Coba suruh datang di hadapan orang tua, rasanya beda waras lagi pada diri kakang Semar di lebah ini. Lek, ada apa kalau dia dipanggil sama bapak, Lek? Ada apa sih laki-laki gak boleh aja orang istirahat? Dipanggil orang tua, nah jangan begitu, Lek. Bagusnya Lek juga kita masih dienakan punya orang tua, Lek. Kon, ayo naon Dawala? Iya, si Adi saur menyok bapak, ulah cicing wae. Ulah ayah bejakeun bapak bejakeun. Bahagia asmara bersama bahagia asmara Udah dibilangin anak-anak bapak mah. Bahagia asmara mama sekarang kemarin. Abdi Cepot, aya naon kitu abah? Iup heula yang iup iup iup. Sekarang perumi kemarin. Baru ada. Ada apa ya? Duduk dulu, jangan duduk dulu. Banyak hal yang ingin Bapak sampaikan di hadapan anak-anak Bapak. Bro, how are you, bro? Aing fisika. Oke, thank you. Sama. Sorry, sorry, sorry. Kumaha cek mangacep? Cepat kuning mah permi Cepat kuning malah kering. Barumih Ibu Rumih ada. Putra Semar diserang apa berbeda muda. Kita mau hiburan dong. Dong, kita mau hiburan. Boleh. Maaf ya Pak. Oke. Bibinya yang ngumpul ada orang yang banter hanya banter goblok. Putra Semar, Putra Semar, Benar hidup main akan dicampur sama hiburan mah. Mikirin kaya, mikirin kesusahan pada mau ada habisnya. Hidup kita bawa santai aja. Kita bawa enjoy. Gimana? Pak, ada apa sih Pak? Emang bapaknya itu ngejual yang di belakang pos ronda. Emang anu siapa goblok? Kali ngejual bisa. Desa Semar ada mina banter hayang. Desa Semar pemuda. Bang Darwin Bandar Hayam. Bang Ijoy, Bapak Bang Ijoy. Ada yang banter hayang banter kepala kepayon. Bang Ijoy ada, Bang Ijoy. Hatura di sana apa enter itu sekarang apa. Pak RT Cibitung seberang. Punya suara musik. Thank you. Semar kuncung tangan, Semar kuncung itu telah tinggal. Wayang agung jaga sukma ya di atas sukma. Rasa ini teh beda dari kemarin-kemarin, padahal namanya hidup langsang, hidup susah bukan tibang sehari dua hari gimana? Arang-arang ini. Hah? Bawaannya dengan gak semangat, gak semangat rasanya hidup. Bawaannya lemas, raja lemas diajak nonton yang biasanya mau harapan awal jadi gak semangat. RW-nya di jengkol tuh. Hah? Cuman gitu-gitu juga karena emang kita masih ada anak, masih ada beban emang. Lah iya kalau masih ada anak mah. Anak bapak yang paling tua di si Cepot yang pakai belangkon. Tuh, kasih tahu benar ah. Yang kedua Nalagare, yang ketiga si Udel yang pakai kunci. Masing-masing teh bawa ciri. Bagaimana keadaan anak bapak Cepot sehat? Oh, alhamdulillah bapak. Karena doa bapak abdi sehat, terkirang suatu apapun bapak gitu kaya naon gitu bapak teh manggil kurang kali. Yang penting mah bapak mah ketemu aja sama anak, udah lihat anak udah gila. Gare sehat? Ya sehat bapak, emang apa sih bapaknya segala nanya-nanya sehat kayak orang baru kenal aja. Ih. Udel sehat deh. Bener kata si Gareng ya, laki lain daripada biasanya di rumahnya. Iya biasanya mah semangat. Biasanya bilang sama anak-anak jangan lagi sifatnya kita miskin. Kalau soal hidup di alam dunia banyak kaya ke belum tentu bahagia, bahagia ketimbang kelihatannya aja kata bapak begitu. Dijawab dia sama Gareng, lah bagaimana orang kaya kagak bahagia? Kata dia, ih satu contoh katanya artis. Laki cakep, bini cakep, duit banyak, mobil mewah, entar-entar udah pada bercerai, entar-entar udah pada kena narkoba, tiap-tiap gitu ge hidupnya gak tenang. Tuh kata bapak begitu kan. Sebab yang namanya bahagia bukan diukur pakai harta, bukan diukur pakai benda. Walaupun hidup semuanya teh kudu pakai harta. Tapi itu teh bukan ukuran bahagia. Hidup bisa bahagia kalau kita bersyukur pada pemberian yang maha kuasa. Tuh kalau kata guru ngaji kita teh, maka kalau kita hidup di alam dunia, kita jangan lihat ke atas, lihatnya ke bawah. Dari apa sebab? Orang-orang mempunyai mobil, Kita nggak punya mobil tapi alhamdulillah masih punya motor. Masih punya motor, butut-butut dia. Biar katanya kredit 16 tahun. Ayo lah, motor 16 tahun. Ada juga ngambil sehari 1.000. Orang kredit sama mertuanya. Selagi benar sama bini, terus tuh motor belum dicabut. Kita timbang punya motor, orang-orang mobilnya bagus, ah makin alhamdulillah tuh tetangga kita timbang punya sepeda. Katanya punya sepeda, alhamdulillah, kalau masih punya sepeda, dia mah nggak punya peda-peda. Katanya nggak punya sepeda, nggak punya motor, alhamdulillah, gua mau biar nggak punya sepeda, nggak punya motor, kayak bini gue dua. Nggak ada orang susah bininya dua ada. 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 Gue sih bininya gue. Ayo be bini digoesin ya long. Tuh. Zaman sekarang Untung gua atuh. yang namanya perempuan kadang-kadang nggak ngurus dia nggak punya badak, nggak ngurus dia punya bini. Kalau udah demen mau ayo aja terus. Ayo. Orang ada lagi. Kata kaya mau dimakan kucing makan juga. Gimana? Iya. Yang disebut orang ketiga plaktor apa? Kondensor, Kalkulator itu mah. Radiator. Ayo bawa kotor. Kolor. Makanya kita kalau bisa mah berumah tangga jangan tiba karena resep. Ya mah. Iya. Kalau bisa mah berumah tangga bukannya tiba resep aja karena sayang. Sebabnya namanya jodoh, umur, milik, rezeki, aturan yang kuasa. 1000 kali kita pengen punya lakinya kaya, kalau emang nasibnya kudunya miskin mau diapain? Nasib beda-beda. Nasib mah beda. Kantong kaleng berarti. Rezeki begitu juga man, 1000 kali kita pengen kaya, pengen punya ini, punya itu. Ya kalau emang milik kita kecil mau diapain? Yang penting mah kita bersyukur padanya Maha Kuasa. Apa yang nyebut gue? Yang Maha Kuasa. Ini asal giliran nyebut gue, ini kompak. Email itu email. Kalau giliran nyanyi mah berungkut-berungkut. Jadi semangat neng, jadi semangat usaha. Kita mah alhamdulillah. Banget Mel, Ya, banget. 1 2 mas sebulan masih ada yang manggil. Ini juga nanti kita tanggal 14 di Bojong Menteng di rumah Haji Kenny ini mah. Tanggal 18 di Cikuda, tanggal 22 di Bojong Sari. Alhamdulillah tanggal 29 aturan kita nabuh PPKM lagi baik. PPKM nggak mau berhenti dari baik. Masa gue mah nungguin adu final. Itu kayak bola. Lah ini gara-gara covid musuh hampir-hampir tiba kredit motor kayak nggak kuat. Begitu cuma alhamdulillah kita masih dikasih sehat. Semenjak covid ini alhamdulillah rumah gue lega. Oh berarti lu bangun mulu rumah lu tambah lega lu. Nah kata alhamdulillah lega. Semenjak covid. Nah ini dapur-dapur lega. Waduh alhamdulillah dulu. Tambahin long. Maksudnya dapur didandanin jadi lega. Nah, habis gua jualin semua nih sisa kotor dulu lah. Pantas kemarin ada yang nawarin tabung gas, kalau gitu tabung gas lu kejual mana kemasan. Ayo. Segitu ya alhamdulillah belum diusir begini. Masih boleh mentakin. Udah, kita mau ngomongin ke situ, kesian ini bersedara. Ada apa Pak? Ngomong-ngomong anak dikumpulin kayak gini, Bapak mau mecah warisan ini. Jadi emang itu di belakang pos ronda Bapak jual lagi. Anak mah biasa asal kumpul ke warisan aja warisan yang diomongin. Penting itu warisan. Nah, hidup di dunia tong boro sifatnya ajengan, tong boro sifatnya ustad. Ibu Sinden juga bilang di dunia ngan saukur ngumbarak moal langgeng salamina. Di dunia tibang sekedar ngumbarak, tibang sementara, lamanya nanti kita di tempat mati. Mati mah tong boro sifatnya jeung miskin, jeung kaya nggak ada yang dibawa, timbang kain putih juga nggak ada pinggirnya, nggak ada jahitannya. Apa yang kita bangga-banggain dari badan kita, dari harta kita, timbang punya bini cakep, timbang punya bini muda, kondangannya tanggang tengkleng. Tang tang tenteng. Petang tang peteng teng, timbang punya enteng boleh kredit. Taruhnya ke orang-orang di pinggir, dia di tengah jalan. Itu timbang cobaan hidup di alam dunia, anak mati pada mual ke bawah. Timbang gara-gara batian sama tetangga nggak pada akur, dan buat apaan dunia mah nggak bakalan ke bawah mati. Jangan apa sebabnya namanya tetangga kita lebih daripada saudara kita. Sebab apa? Sakitnya diri kita, matinya diri kita, saudara mah belum tentu yang jauh, yang dekat mah udah merumung itu. Iya dah. Ada apa Pak ngomong-ngomong begini anak? Ibu sampean waras sutiragen udah seminggu ini kayaknya lihat orang tua tengger resep. Kayaknya ke orang tua dengan benci aja, benci kelihatan orang bakal lagi benci. Logak kali kong. Ya anu Pak, perempuan masal benci sama laki juga. Bapak punya bini masih muda, cakep kongkong, bapak udah aki-aki, jangan-jangan bapak udah nggak kuat aja ini. Sebab yang namanya kesukaan, boro-boro sifatnya lelaki, Pak, perempuan ini kalau kebangetan nggak dikasih makan, lebih pergi. Jangan aki-aki udah takut ini, Rek. Apanya Kang Bel? Nggak ada. Punuknya nyelekuk. Punuknya tolong, lu makan di omongin jadi keburu-buru mati. Sebab yang namanya kesukaan mah nggak lelaki nggak perempuan. Cuma bedanya kalau lelaki mah rada beruduk, kalau udah suka ke perempuan teh orang lewat pantat orang lagi colek, cengar cenging. Kalau lelaki, kalau perempuan mah beda. Kalau dia resep sama lelaki tiba pendam, pending. Mulet dulu ya. Gua kencing dulu. Cuman ada cirinya perempuan mah kalau lagi pengen asal tidurnya kencing dulu ya udah dah. Ajar aja. Jangan pakai ditanya lagi dah. Dia habis kencing seleng kan terus. Ya, kalau dia lagi pengen, kalau kencing mulu kencing manis, udah rengah jangan diterusin ah. Itu aya naon Bapak? Jabe kanan. Tadi Bapak bilang ibu sampean udah seminggu ini kayaknya ke orang tua teh benci. Yang biasanya pagi-pagi udah ada kopi ini mah enggak. Yang biasanya orang tua nggak ngasih apa-apa, ngasih senyum, ini mengancam cemberut. Ayo nama kia abah bebeja tuh bapak ke ibu supiragen aya naon gitu. Ya, yang bagus mah bapak bilang mama, dan sebab soal kemauan apa jangan lagi sifatnya anak ke orang tua ke anak kalau udah sama-sama gede mah kemauannya beda. Ya benar kata si Gareng, benar kata si Cepot Pak. Panggil aja udah emaknya, tanyain langsung. Istri kakak warasutirage nyai, si cantik, si montok, si denok. Coba kemarin dulu nyai, kakang butuh pendapat daripada nyai. Ya, kalau nyebut bini begitu, nyai nyebut ini sayang, jangan kayak lu mau mentang-mentang punya bini hitam, keling. Tentang bininya hitam nyebutnya keling. Ada lagi tukang kenong masih aku sareng bininya jenong nong, sebelum gua kopi nong. Ya, mana mesranya? Aduh, ampun kakang semua. Ada kakang, coba kemari dulu nyai. Enggak, atuh kakang. Datang diratang teman. Ada apa kakang? Datang diratang teman. Selendra saling sumawan, saling sumawan. Untung ketemu mau berhenti, hampir-hampir kagak berhenti. Diam-diam yang lain nggak tahu. Ada apa kakak? Jadi begini, nggak biasa-biasanya nyai teh sama diri kakang, kayak kakang ada kesalahan, kayak ada persoalan ini di rumah tangga kita. Yang namanya rumah tangga menyai bagus jelek, umpama bini ada kemau ke laki nyebut bilang sama laki atau bisa dipenuhi, dikabulin, kagak bisa imurun ketawa kali nanti bisa usaha. Laki juga kalau misalnya ada kekurangan bini jangan diomongin di mana-mana. Ngomong aja sama bini kita, apa bini kita kurang dandan, apa kurang rapi, apa kurang wangi, apa kurang apa. Jangan ngomong itu di mana-mana. Bagus jelek itu teh emang bini kita. Nah sekarang kakang mau nanya pada diri si nyai, kira-kira ada persoalan apa, ada kekurangan apa kakang pada diri nyai. Kalau emang susah mah habis bagaimana, emang udah takdir kali kita hidup emang udah tibang segini ada. Pengen kakang juga nyenangin bini, ngasih ke bini kalau bisa mah bukan tibang kuping aja, bukan tibang leher aja, kaki juga kalau bisa mah biar ada emas. Habis bagaimana tuh? Ya ngomong aja mak, ngomong. Ya apa we udah. Ngomong aja bu. Terus terang aja, apa bapak jelek, apa bapak ngape kali. Ya apa lagi. Jadi sebenarnya begini kang, janganlah disifatnya diri kakang, saya juga sendiri nggak tahu. Biasanya saya sayang sama kakang, ini teh benci aja sama kakang. Ya bukan soal susah, bukan soal hidup sengsara. Sebab bukan tibang sehari dua hari, sebulan dua bulan, setahun dua tahun lama saya hidup di bawah sengsara pada diri kakak. Tapi saya mau ngomong, saya takut pada diri kakak. Ngomong apa nih? Saya pengen dipulangin sama kakak. Saya pengen diceraiin, saya pengen jadi janda. Dagang kopi ini ya. Ibu harus segera mau dulu. Jalan-jalan makan kopi ini. Banyak tontonan. Orang banyak tontonan kan. Ya kitanya mau aja. Kalipun ibu waras tiragen pengen nggak benar sama bapak juga wajar kalau kata saya. Wajar. Dari apa sebab? Pertama, atau ibu waras tiragen mah emang muda. Muda dia mah. Kedua, cakep. Ketiga, anak raja biar kayak gitu juga mah. Iya. Coba anak raja yang biasanya tidur, bantalnya empuk, tidurnya juga di spring bed. Ini mau bantalnya batu, sarapnya gamen, rasa kresek, nggak ada kala jengking gitu bagus. Bukan soal ke situ kamu dia biasanya perempuan masalah ngajakin bercerai duluan gitu udah ada temenannya, udah ada arahan nih, udah ada janji ntar kalau dia nggak benar terus dia kawin namanya ngono. Saya udah tebak udah pantas sekarang sama ibu. Heri. Biasanya nggak punya HP kita punya HP. Heri. Bangun tidur nyolek HP, bangun tidur mencet HP. Sini jalan nih. Bisa meulah ibu karunya ka abah. Super. Mun abah ditinggalkeun mah sakumaha kaya anak orang tua itu. Goreng hade tidak apa kurang eta. Minangkani. Sunda lu asal di Minangkani dia kesannya di Minangkatu. Bisa. Begini, kalau emang bener niat si Nyai pengen kebenar sama kakak nggak jadi soal. Ya. Kali emang jodoh kita sampai di sini, cuman kalau bisa mah jangan hari ini juga kita berumah tangga udahan. Maksud kakak pikirin dulu dah sehari dua hari seminggu lamanya. Jangan sampai nanti kejadian kita udah pada misah, udah pada saling kegebol, ntar balik lagi malu sama tetangga. Karena Nyai lagi nggak suka sama diri kakak nggak apa-apa. Nenang-nenangin dulu kalau kata si Pulung teh. Tenang. Cuman rasanya saya udah nggak sanggup kakak. Tapi kalau emang kemau kakak begitu, saya minta tempo 3 hari. 3 hari saya berpunya pikiran masih kayak gini juga, maaf ya. Saya mau balik. Saya nggak sanggup hidup rumah tangga pada kakang semarang kakak. Pengemis ini mana banyak yang kriaan, mana emak pulang. Dia punya laki miskin, baju satu kering ibadah. Orang tua bukan lagi senang goblok. Di ampura diri kaulah ampura. Pantas kegembol aja dari tadi. Sambil menunggu Warasun Tiragen yang minta diserahkan pada Ki Lurah Semar Badranaya. Kebetulan dari negara Astinapura nyatanya Dursasana juga suka pada Warasun Tiragen. Sampai Dursasana bersama para Kurawat yang dipimpin langsung pada Wikudarona. Ayo, Mak, Wikudarona guru besar Kurawa Mahapura mau menghadap di hadapan Semar. Ada orang Astina Pak Wikudarona. Kali dia bisa ngebantu. Masuk, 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 juragan masuk. Lihat dulu keluar, Pak. Kumaha ieu teh, Pak? Biarin suruh masuk, dulu suruh masuk. Banyak rombongannya, Pak. Biarin dia mundur dulu. Pak RT saking Cinyosok. Apa kabar, Mak? Baik, juragan. Baik. Mar, apa kabar? Baik, silakan dulu. Rasanya nggak biasa kedatangan tamu penggede segini banyak. Orang dulu menyebut pejabat ke penggede. Jauh dari negara asing sampainya ini di Tegal Karang Tumaritis, tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Coba bilang di hadapan Ki Lurah Semar Bandarnaya. Syukur bagja kumayangan Ki Lurah Semar Bandarnaya. Rasa bangga demi kudarona datang di Tegal Karang Tumaritis disambut pada Ki Lurah Semar Bandarnaya. Jauh dari negara Astina, ini teh sebenarnya perintah Raja Astina. Mudah-mudahan Semar setuju, Semar nurut pada aturan Raja Astina. Pertama, atuh datangnya di hadapan Ki Lurah Semar Bandarnaya Wikudarona teh dalam rangka silaturahmi. Sebab dengan silaturahmi bakal menambah milik rezeki, nambahin umur kita supaya lebih panjang lagi ya, Man. Syukur atau syukur atau syukur atau syukur. Yang kedua, datangnya Wikudarona di hadapan Ki Lurah Semar Bandarnaya sehubungan perintah raja. Nih Aswatama juga anak Wikudarona nyaksiin. Ini teh anak Wikudarona Aswatama udah punya gelar GS2. Dia udah punya gelar S. Di negara Astina dikit lagi Aswatama teh diangkat jadi panglima di negara Astina. Syukur atau syukur, syukur. Jadi perintah raja pada Wikudarona, kalau Semar boleh tahu apa kira-kira. Jadi begini, Dursasana adanya Raja Astina makan gak doyan makan, minum setetes gak masuk air, tidur juga gak pulas tidur. Ditanya sama Raja Astina, emang kira-kira ada apa ini pada Dursasana? Begitu ditanya, jawab Dursasana, dia lagi jatuh cinta. Gitunya mah orang kalau dia jatuh cinta maka kadang-kadang man menghalalkan segala cara. Iya. Bawaannya berani, udah bawaannya berani, bawaannya semangat, padahal mah resikonya nanti belum tentu sebahagia rencana dia. Cita-cita mah segala-galanya diserahin. Dunia terasa milik berdua. Yang lain mengontrak. Boro-boro sifatnya di tempat yang ramai, kadang-kadang di kuburan dia jadi. Sebab modalnya kagak, di kuburan nggak pakai modal. Adanya di jok motor, sama itu. Di jok motor jadi. Kalau tanu biar kecil begitu juga cuma pacarannya haji ngontrak. Kelihatannya aja kecil, pengalamannya mah banyak. Udah 3 cewek yang dikontrakin. Baru 3 kok. Baru 3. Jangan tanu. Jangan. Umur kita kalau panjang, kalau umur kita pendek, nanti pertanggungjawaban kita menyembah Maha Kuasa. Coba pacaran apa kuat kontrak-kontrak. Cilaka. Sebab gurunya tukang trompet. Si Oleh katanya kalau kita pacaran di hotel mahal-mahal, mendingan kita kontrakin aja udah. Jadi dulu sesana teh lagi jatuh cinta, jatuh cinta. Cepat jatuh cinta mah ada lagunya mah. Iya. Jatuh cinta berjuta rasanya. Aku diam, aku benci, aku marah, amboi kau rasanya. Emang anak bapak kan dari tadi. Jangankan diriku, sebutkan marah bila terlalu sakit begini. Rela, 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 aku relakan. Rela, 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 aku relakan. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Pasti bak laku aja yang pada banyak. Kalau lu kagak lari, diludahin sore. Untung lu keburu lari. Dibiarin mah memang anak begitu mah susah ngurusin, kita sumpahin aja biar pada mati muda-muda. Coba berdua kok. Sialan bener lah omongan sebanyak. Jadi yang disuka, yang dicinta pada juragan nur sesana, kira-kira ini mah yang disuka, yang dicinta pada nur sesana, istri Semar Waraseti Raden. Lagi kabarnya, ini mah kabar, Waraseti Raden itu udah minta cerai sama Semar. Janda mau belum jadi udah rame. Udah ada aja yang ngedenger padahal belum dicerai ini. Bikudarona teh atuh dia. Bikudarona punya gambar lopian, jangan lagi kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang udah bisa dilihat. Semar teh bahannya bercerai sama Waraseti Raden. Jangan ayah. Ini mah beneran. Ayeuna kumaha ieu abah? Cicing siapa cicing? Cicing ulah gandeng, ada kucing nyolong dendeng. Mumpung Waraseti Raden minta cerai pada Ki Wara Semar Badanaya. Karena mas sebelum kejadian Suti Raden jadi janda, kira-kira Suti Raden kalau mau dijual berapa duit mau dijual? Yang penting masalah ada harganya. Umpama Waraseti Raden misalnya Semar nggak mau megang duit, mau ditukar sama emas berapa kilo? Semar pengen punya emas. Yang penting mah waras sepira ini selain pada dulu sasana. Mumpung adanya beli marjual aja lu bini. Dasar bini lu mau kita cerai ini. Perempuan tuh biasanya selalu kita dicerai sama diri kita juga, kalipun kita ajak benar-benar juga udah mual benar-benar lempeng. Udah kawin jujur bisa udah. Sama jujur udah langka. Zaman sekarang apa banyak ngakunya ngaji tahu-tahu Diaji. diaji. Ngakunya ke pasar tahu-tahu di bawah-bawah. Bagaimana Mang? Apa mau dipanjarin dulu? Apa mau dibayar kontak? Kali Semar duit mah nggak mau megang. Semar kira-kira pengen mobilnya mereknya apa? Sekarang yang keluaran sekarang nih apaan? Sapelos bagus. Apa mau Fortuner? Apa mau Veloz? Mar. Ai. Kali pengen kijang rocker buatan tahun 92. Lagi ngetren itu. Ini mah anak yang ngurusin anak. Amuy. Lah gimana? Bapak nolak nangis di pojokan rumah. Begitunya mengenes orang lah bininya ditawar. Terlaluan buat orang memang benar dah kalau miskin boro-boro sifatnya di akhirat di dunia itu diseksa. Lah bagaimana nggak mau diseksa? Coba kalau bininya ditawar orang. Lagi miskin teman, sama tetangga, sama saudara, orang kita miskin nggak tapi ngaku. Coba dah. Punya saudara dangsak mau ditanya buru-buru ini sekalian yang dangsak nyaba aja kan yang kayaan. Padahal nanti bang pengen nyaba, katanya mau minjem duit. Buat ngopi kita ditawarin saudara kalau yang susah. Makanya agama yang ngajarin cari hartanya sebanyak-banyaknya seolah-olah kau tidak akan mati. Sebab apa? Di dunia memang butuh harta. Butuh harta. Mati kira-kira kalau kagak punya harta, coba adanya ngubur kagak? Lemparin. Ngajiin apa zaman sekarang mau mual cukup atau ngajiin 2 juta 7 hari. Giliran tahlilan nih kalau yang miskin mah ditinggal nabung. Susah zaman sekarang mah ikhlas modal langka. Emang zaman dulu orang bikin rumah di bareng-bareng tetangga. Dulu masih kompak. Dulu mah masih kompak, masih banyak yang ikhlas. Sekarang apa coba dah? Emang Iya, miskin. giliran yang miskin aja katanya. Tahlilan la ilaha illallah yang ke-15 itu cukup. Giliran yang kaya mah la ilaha illallah juga sampai 6.000. Buat orang berhenti-berhenti. Penuh tuh lantar. Ada yang ngaji dihargain ada. Kayak orang bicara wayang. Ngaji ini emang sekarang berapa duit? Coba ada yang kuat kayak gitu. Cuman di sono, di sini mengaji gratis. Dibayar nggak mau sebab ikhlas. Kalipun kita nggak dapat duit dari ngajiin, nanti juga Allah yang ngasih rezeki sama kita. Tuh, innamal amalu bi, segala sesuatu amal kita tergantung daripada dia. Kalau emang niat kita kagak benar, tiba mau nyari harta, nggak dapat pahala. Bagaimana Del? Model ini yang wakilin Kilora Semar Badanaya. Sekarang malu pada balik aja deh. Lah, pakai segala lah. Baik. Sebab lu nggak mundur ini dari Tegal Karangtumaritis, jangan salahin gua, biar lu guru besar, gua patah-patahin kaki lu. Sialan. Lemah gua lagi ditawa-tawa. Perempuan oh, kalau pengen tahu tuh yang di sampingnya yang lain mau tiga. Yang satu yang gemuk, anaknya satu. Satu baru. Punya rumah kali modal nikah doang kita punya rumah. Yang satu lagi dari Bailir itu katanya. Dari mana? Dari Bancong. Wah, jauh ngacau. Bancong kemana-kemana? Jauh. Bancong. Anaknya satu, itu dia anaknya di bapaknya. Iya, jauh. Lagi jauh-jauh banget kita kalau udah mancong. Tuh. Tak dengar apa kalau janda. Nama tadi di samping kotak di perawat. Kalau yang kira-kira mau yang gede-gede, mau di samping banyak kok. Abi mentegai kalau perempuan gede, Emang apa Pak? bulu ini berat. Tapi ya perempuan gede, ya Pak, sepupu mah lubu derek jadi lubuin. Lalu kalau sekiranya berat, nanti minta bantuan sama tetangga. Iya. Yang punya bini gede, mulut giliran lubuin nyambat, sumpah. Mulut ketahuan. Udah pergi dah. Beresin tamak, beresin, beresin, beresin. Jadi nggak diserahkan pada diri sampean awal. Jangan salahkan Aswatama kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Lalu jangan namun yang salah ke kasar, apalagi gue yang benar. Keluarkan seluruh ilmu penuh wajib penganti jampe pemakai diri sampean. Itu. Jangan lagi tiba memakai tangan kosong, kalaupun memakai gong. Aduh. Masa berapa gua kasih? Aduh. Apaan itu? Kue nggak kebagian. Waduh. Bagi-bagi lah. Jangan dibungkus. Ayo. Mar, bagus sama serahkan. Orang Perang si jadi pada aturannya. Ayo, mandang ke orang sembarangan. Nalagareng mundur gak kuat melawan nyatanya Aswatama maupun Citrayuda. Layang-layang sakit sementara kebetulan ada Patih Jaya Angkasa. Nyatanya Dawala ditangkap pada Patih Jaya Angkasa. Yang menjerit-jerit meratang langit tapi bentuknya belum kelihatan. Waduh, itu kayaknya itu yang melayang-layang. Biar mau dijaga pada diri aku, mudah-mudahan aku bisa tangkap itu yang lagi melayang-layang. Kaulah Patih Jaya Angkasa. Terima kasih sudah dibantu, sudah ditolong. Siapa diri sampean? Saya Udel. Apa? Udel anak Lurah Sendana. Berarti diri sampean anaknya Warasiti lagi deh. Lah, kok kenal situ sama Warasiti lagi? Jadi begini ya. Raja aku Prabu Wiramanik jatuh cinta suka pada Warasiti lagi. Dan kebetulan aku diperintahkan pada raja, aku suruh membawa Warasiti Ragen ke kerajaan Tawanggatungan. Kalau kata pimpinan diri aku mau umpama Warasiti Ragen mau jangan nangis pada Warasiti Ragen ya, anak-anaknya bawa biarin nanti raja aku yang ngurusin. Yang penting madawala setuju, yang penting banyak lain setuju Wara Sutirangin dibawa ke negara Tawang Gatungan. Bagaimana ya? Dulu dah kita mikir dulu dah. Lo apa yang dipikirin sih Del? Jadi sebenarnya begini, juragan. Kebetulan emak saya juga emang udah gedeman sama bapak saya. Ceritain Del, ceritain. Ceritanya emak saya pengen bercerai. Cuman kata bapak saya, tunggu sehari, 2 hari, seminggu lamanya, hitung-hitung nenangin pikiran. Ya tahu, yang namanya persoalan rumah tangga mapan ada aja loh. Namanya rumah tangga mah udah pasti ada. Rumah tangga mah kadang-kadang yang duitnya banyak, persoalannya lain. Namanya pacar udah pasti ada. Ya apalagi yang hidupnya susah, yang hidupnya belangsak, berantem, udah mau berhenti-berhenti. Kalau kata masuk-masuk Bahwa memang laki masang panggung, segala curiga lah, katanya belagu lah. Ke rumah jablay lah. Padahal mah laki setengah mati masang panggung. Curiga, dia curiga. Ya cuma untung aja dia itu tahan punya bini begitu, kalau gua mau bini begitu gua mati dari kemarin. Jadi diri sampean setuju begini juragan. Yang penting mah usir aja dulu orang asli nada dari Tegal Karang Tumaritis. Kalau orang Tegal Karang adatnya orang asli nada diusir dari Tegal Karang Tumaritis, baru saya tanya sama saya. Mas saya kira-kira mau enggak dibawa ke kerajaan Wiramanik? Nah, umpama mas saya mau, lah nggak apa-apa urusan dia cuma. Benar sotek sama bapak saya anaknya. Kalau udah nggak benar, mah mau dia jadi orang lain. Yang penting mah bantuin aja dulu. Keluarga Tegal Karang Tumaritis hitung-hitung upahnya dan mas saya benar. Cuman itu ge, kalau mas saya mau, kalau mas saya nggak mau, wayahnya berantem sama saya dulu. Berani diri sampean pada diri aku dawalan, ya soal berani urusan belakangan. Kalau bukan di lebah ini saya ngebelain mas saya, kapan lagi coba dah. Ya, biar katanya materi juga masih membusuk, sayangnya lebih daripada makan dulu. Goreng nasi sepiring dipecah empat, saling secomot, secomot, secomot. Hidup teh bener. Itu ke kalau tetangga adanya mati baru ketemu sama daging, sama ayam. Punya bala-bala atuh ke dirobek-robek jadi empat. Orang tua makanya kita sama kudu sayang terlebih itu. Mak mewati mana kadang-kadang kondakan juga supaya ada hasilnya ngedadak dia makin sampai pisang-pisang dibuntel, jeruk-jeruk digenggol, Makan dagingnya tadi dimakan. Makan dagingnya dari dimakan. Buat anak taruh di rumah, buat kita taruh di sampai. Coba kalau bapak. Sama kayak sinden. Lah bapak nggak ada yang kondangan segala bawa-bawa sampai, ada yang pisang atuh. Dibawa-bawa pisangnya lain. Setengah busuk pisang. Nah, itu mah hampir pisang kepok yang ada batunya itu lah. Setengah busuk itu pisang. Oh, jadi aku harus usir ini orang Astina dari Tegal Karang Tumaritis ya. Baik. Tenang. Orang Astina menjadi tanggung jawab diri aku. Cuma nanti umpama orang Astina udah mundur ini dari Tegal Karang Tumaritis, kasih tahu kepada Sutirangin, beres itu urusan gua. Lu mah tahu tapi Minyaknya. cuman komisi yang lupa. Apaan orang tua yuk kayak gitu. 5%. Ya usaha di mana aja. Orang tua yang orang tua. Ya. Kita emang tidak sayang sama orang tua, wajar emang. Orang tua ngebelain anak busuk. Satu contoh ini Mas Aroh yang ngadain acara begini 2 malam, malam kan cerah malam nih cuacanya, cuma banjir ruang dikit. Tuh, barang layak. Ngadain acara kayak gini emang cukup 1 juta 2 juta lah. Kagak. Ah, organ aja 5 juta mau. Wayang 8 juta udah ketahuan. Sebab mau memakai panggung ngompol. 4 hari di panggung. 4 hari coba panggung kali 1 juta 4 juta. Si model ya, nanti aku yang menjaga orang asing adawan. Jadi sampean tenang. Soal orang tua asli jadi tanggung jawab dia. Siapa tadi? Patih Jaya Angkasa. Orang benar mana yang dibelain, Mas. Mudah-mudahan bukan cuma badannya aja gede, tenaganya juga ada. Leher saya sakit ini besok. Adalah Sultan Wijaya. Apa anyuk sih? Mas Madanira Kakang Salendra Salim Sumawan Salendra Salim Pawarsa, ya Salim Pawarsa. Siapa sampean? Aku Patih Jaya Angkasa. Apa sebab ini ada di Tegal Karang Tumaritis? Aku yang akan membela keluarga Tegal Karang Tumaritis. Siapapun coba-coba mengacaukan ini Tegal Karang Tumaritis, Jaya Angkasa yang bakal menjadi palang dada. Jaya Angkasa yang bakal jadi pembela. Wah, mati bangsa. Belum kenal. Belum. Ini Citra Yuda di negara Asina, jangan lagi sifatnya ribut sama Citra Yuda. Baru mendengar nama Citra Yuda aja udah jatuh terbang. Kalau mau memaret. Nih, jadi sampai mau nyari gara-gara pada Citra Yuda sama aja materi nyawa, sama aja ulah nyamperin ke kebun. Ya kalau bisa mah jangan cuman ada suaranya aja. Jangan. Saya Angkasa mau tahu sampai di mana Citra Yuda punya pengemis, bukannya cuma mau tahu lagi. Kebiasaan banget aswata asal maju belakangnya tobat. Padahal mah anak ngagul-ngagulin orang tua supaya anak teh penghargaannya tinggi, makanya disebut si bintang, disebut si macan, sebab macan mah biar kayak gitu juga raja hutan, suaranya keserem. Disebut si singa, singa mah angker. Anak bangga jaba-jabangan ganti sama siapa lo? Masa anak paman si curut? Coba tetangga mapan malu mengatain si curut-curut, mapan boro-boro mati, ini masih hidup ya udah bau. Makanannya curut ah. Makanan petai. Tuh, dulu jangan dengerin si Bulong. Jangan dong, ini teh acara disetel bahannya disetel di radio. Di YouTube Kembang Eceng siaran langsung, masa segala nyebut-nyebut tai. Tuh, anak eleh mulu eleh. Hah? Padahal ilmu apa gak aswatama mah ada. Sirwenda, janur wenda, yang nyamuk kalau dibacain sirwenda, jamur wenda, kalau dan gigit orang terus mati. Masih aja eleh. Jauh. Ini mau nyambat yang lain mah. Nyambat udah bang. Orang-orang asing nak. Karena Jaya Brata, udah jago-jagonya pada Adipati Karna, Agung Baladewa, Dur Sesana, biar nganteng mau disuruh berantem. Bangsa orang kuat itu. Bulan Resi Wisma, rajanya ilmu, pabriknya ilmu. Mual berhenti jam 5 ini mewayang. Sebab bahannya yang datang banyak ini mah. Orang kuat mulu, orang gagah mulu, orang yang gak nyesel ini mah Mas Aron nanggap wayang ini dah. Kalau bisa mau wayang lain, udah jangan ada yang ditangkap. Malam ini kita tambahin ini. Apa man? Tambahin sama Umar. Nah, tenang man. Jangan segala ngomong-ngomong minta ditambahin man, pemali. Ntar juga dia ngerti. Di bang gopel lagi mau masak kudu. Emang orang sembarangan apa masalah? Dari tadi dia emang udah ngerokok dompet baik emang. Udah dipikirin dia. Lah emang tangannya dia kelihatan dari sore ini. Emang rokok baik. Oh, Pak Umar apa lagi tangannya dikebelakangin terus. Ngerokok. Rokok juga ya. Rokok duit. Pantatnya gatal. Man, mau dibilangin yang lain Jawa-Jawa ya tewas, tewas, tewas. Bagi orang asli nunggu jauh dulu nyampe di depan. Kadang orang lewat sini di pagar. Dulu mah nggak di pagar. Ya. Sesuai perjanjian diri sampean bagaimana itu soal waras Sutiragen? Nah, tenang coy. Tenang. Ada. Ini urusan kita berdua. Cuman perjanjian kita umpama nanti masa yang nggak mau jangan paksa. Yang namanya orang rumah tangga mah nggak mungkin atau kudu dipaksa. Jangan lagi sifatnya masih di Tegal Karang Tumaliti sudah dibawa ke negara Tawang Gantungan. Kan kalau boleh maksa nanti murun kagak mau. Nah itu kita ngerti. Namanya berumah tangga mah kudu demen sama demen, cinta sama cinta, Sayang sama sayang. Udah tuh jangan banyak ngomong, panggil mana Suti Rangkek lah. Beres, nggak sabaran amat. Mak, Ya. mak, gua manggilin mak gua mak. Lalu nyebak iya. Saya suwek. Lu orang lagi repot kayak gini atau pakai manggil juga. Aduh, ampun Allah, Apa kemarin lu mak? Ya dah. Ini nungguin keputusan mak nih, kira-kira bagaimana nih ceritanya? Ada pada wala kata kemarin dulu. Ini mak dia ada lancongan yang bawain jeruk. Salah dah. Iya. Segala duren, mak doyan nggak duren? Iya, nawala. Cuman buat beli duren duit belum ada. Ada pada wala kata kemarin dulu. Enggak tuh nawala, enggak. Siapa ini dawala? Dulu nanti saya ceritain. Jadi sebenarnya ini asalnya dari negara Tawang Gantungan. Maksud dan tujuan. Karena ngedenger emak udah jadi janda, Emak mau dilamar, cuman bukan buat dia, buat raja negara Tawang Gantungan. Namanya siapa coy? Kawan, Namanya siapa? itu si coy apa? Ya, emang pergaulan. Emang nggak ngerti gaul sih. Nggak ngerti coy. Namanya Prabu Wiramanik. Umpama Warasuti lagi mau pada Prabu Wiramanik, apa yang dipinta pada Warasuti lagi nggak bakal nggak terlaksana, pasti bakal dilaksanakan. Yang penting Warasuti lagi mau pada Prabu Wiramanik. Apa aja mau dibeliin, Mak? Emang nggak kayak yang lain mah ngancong, bawa kacang kalau bukan boleh di tempat nabuh. Nggak ngasih kacang sama temenannya. Habis. Sampai kopi buat kopi buat teman-temannya dibungkus. Buat ngasih temenannya. Kan kacang banyak banget ini nggak ada kulit-kulitnya aja. Itu namanya bukan dimakan, Mak. Sebab bawa kacang ke panggung banyak temen nggak pada kebagian. Kalau sampai katanya dimakan, ngomong kulitnya ada, Iman. Iya. Ini mah kulitnya ada. Tapi ditelan sama kulit-kulitnya. Oh, ditelan sama kulit. Itu namanya panjat yang berwibawa. Oh, namanya dihargain orang. Bukan berwibawa. Ada kacang-kacang di bawah. Ada jeruk-jeruk di bawah. Pisang. Ada pisang-pisang. Ada tai di plastik di bawah. Udah tuan, jangan sekali ngomongin gituan. Jadi tujuan diri sampai buat Prabu Wiramanik itu Sutirage. Mau atau supaya ketahuan, nggak mau juga supaya dijawaban. Umpama emak nggak mau, ya berarti emak nggak dibawa. Biar ada keputusan dari emak ini, mak. Lagi mak punya laki baru, umur apa kata tenaga dikuatkan dikit. Bapak udah aneh emaknya. Jangan apa aja tuh deh. Orang berumah tangga mau bukan tiba begitu aja. Bagaimana? Iya kasih tahu Prabu Wiramanik mau Wara Sutirage jadi istrinya Prabu Wiramanik, cuman anak-anak Sutirage kudu diterima. Udel gareng cepot mau dibawa ke kerajaan Wiramanik. Mak, kata mak, kan mak punya laki. Ya pas tadi dibilang pada ibu, ibu teh udah gak mau berumah tangga mas emak. Ibu pengen jadi janda. Ibu pengen lengok, ibu pengen punya laki yang kaya. Buat apa hidup miskin terus, sengsara terus? Udahan dulu belangsak atau sekarang mah kudu nemuin nama senang. Jadi mak mau memang orang lagi pengen bercerai, ya ada yang ngajak. Mana yang ngajaknya raja. Lah udah mau nolak. Cuman mungkin ibu kalau bisa melihat dulu rajanya cakep apa jelek. Jangan-jangan rupanya buta denawa. Biarin ibu mau buta denawa mau apa, yang penting laki-laki. Ibu udah nggak mau jadi istrinya Semar. Najis, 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 najis. Jangan neman-neman tapi bagus jelek juga bekas lagi ibu. Jangan udah nggak bener diomong-omongin. Bener lagu. Dia lelaki, aku lelaki, dia punya cinta, aku pun sama. Udah, Bagaimana Dawala mau nggak dibawa ke kerajaan Tawang Gantungan? Ya itu mah terserah emak dah. Iya dah. Ya emak tega ya ninggalin babah. Ya pergi murun. Kagak tega ya murun emak. Di sini bareng-bareng susah senang di Tegal Karang Tumaritis. Cuman mak tabung gasnya mau jadi jual mak ya. Wah ya kalau mak balik lagi ke masak jadi kayu. Kayu, enakan di kayu. Ya, kalau memang diri sampean mau, sekarang juga diri sampean bakal dibawa Dawala. Ikhlas diri sampean lah sesuai perjanjian kita mau mampu. Mampu deh, Pak. Kalau emang mak kita mau silakan. Oke, sama urusan mereka. Ya baik, Nyi Waras Sutirangi dibawa sampean ke negara Tawangan. Ada apa anak? Mak, ada apa dengan ibu sama mak dibawa pak? Atau ibu sampai dibawa jadi bukan dibelain. Kon emaknya mau. Susah atau saya ngebelain bapak kecuali emak kagak mau kali saya belain. Menang keleh urusan datangan. Emaknya kan udah memang mau dibawa ke Tawang Gantungan. Ai, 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 ai. Ya dasaran pak, karena mau laki nggak kekurangan perempuan, perempuan mah banyak. Ya biarin bapak nyari lagi. Yang seumur, yang tuaan ada pak, no anak pisang batu montok banget. Iya. Kalian sama Mbak Ayu. Benar bagus ya. Ada pisang batu di belakang rumah. Perawan ya. Kata anak pisang batu. Pohonnya udah ditebang. Kan juga anaknya belum merotok. Ah, si bangsa. Ini nama saya Wano, ada janda baru 3 hari. Nah, tuh si Pulung ada yang janda baru 3 hari. Apa lu? Tetangga gua si Sani. Jangan tak, Cewek jangan kawin sama tetangganya si Pulung sebab dia mah bininya kayak ngusir mulu. Nah, kalau kita jadi ya kita diusir lagi aja. Ketularan nanti ya. Jangan dah. Karena mau begini anak, kita kasih tahu juragan di Pati Arjuna, juragan para Pandawa masa kudu gak ada belanya sama orang tua baik atau Pak mari mangga anak ajak si Kalagare kita Badanaya rasa sakit hati sebab dia punya istri adanya ngebawa sakit hati pada warna Sutiragen juga sakit hati pada raja yang ngebawa dia punya istri. Nah, ngebela pakai tenaga semangat dan kekuatan akhir meminta bantuan pada Pandawa. Tunda Gelora Semar Badranaya kita ceritakan di Madukara adanya Arjuna kedatangan tamu Batara Kresna dari Meralaya. Rai Mas, adik kakang, Kakang Batara, ya syukur Rai ada ini di Madukara. Masuk Kakang Batara. Apa kabar? Baik Kakang, duduk dulu Kakang. Sama pekumis, pekumis Hanuman. Di mana-mana di kampung, di kota, pekumis semangat tos belajar, pekumis semangat rasa. Sampai asa pengemis, pengemis reka reka. Ada sing gampang naon minum, ada sing gampang Bye. Kakang Bantara Jadi nggak biasa-biasanya Kakang teh datang di hadapan diri saya. Tentu ada hal penting yang ingin disampaikan. Jangan lagi sifatnya di siang hari, di malam hari. Saya diperintah pada Kakang, Kakang saya siap. Kakang Batara. Jadi tujuan Kakang teh bukan menyuruh ini. Terus terang Kakang juga rasa kangen pada diri lain sebab Arjuna teh bukan tibang dianggap saudara lagi, tapi dianggap bagian badannya Batara Kresna. Sakitnya Arjuna, sakit juga Batara Kresna. Senangnya Arjuna, senang juga Batara Kresna. Terima kasih itu kalau begitu maka Kakang Batara begini. Kakang Semar hampir mau sebulan tanpa ada kabar beritanya, baik di istana negara Amarta maupun berita soal Tegal Karang Tumaritis. Ya buat kakak sih, Kilurah Semar Badanaya bukan tibang dianggap sebagai pawongan di negara Amarta, tapi dianggap orang tua para Pandawa lima. Susah senang Pandawa lima diri pada Kilurah Semar Badanaya. Apalagi Rai meraih Arjuna bukannya tibang soal makanan aja, tapi tapak juga bukan sehari dua hari, berbulan-bulan tapak. Ayo ditungguin pada keluarga Semar. Dari bodoh sehingga pinter, dari rakyat sehingga menjadi pejabat. Semar digiring-giring para Pandawa lima. Saya juga ngerasa itu maka. Nah sekarang makanya kakang datang di hadapan diri saya, kakang pikir keadaan kakang Semar selalu bersama pada Arjuna. Jangan lagi sifat kakang Batara, sedangkan Arjuna juga hampir mau 1 bulan ini nggak ngedenger soal kabar beritanya keluarga Tegal Karang Tumaritis. Bagaimana kira-kira kalau kita datang ke Tegal Karang Tumaritis sih? Kita lihat apa yang menyebabkan kakang Semar biasanya masih minggu sekali, maka bahasa Inggris bilang mengungkung ke istana. Tapi ini memboro-boro ngungku. Apa itu ngungku? Wah, nggak ngerti lain. Ngungku mah datang nih. Datang ke istana. Ini mah kabar juga sama sekali nggak ada. Sedang dibicarakan ke Lurah Semar Badranaya pada Batara Kresna. Sampai ke Lurah Semar Badranaya bersama Dawala Nalakaring di hadapan Arjuna maupun Batara Kresna. Juragan, hampura kakang Semar menghadap juragan. Datang dilatang Demang. Saling dibarangkan ludah ngoblon kering jatuh di tanah. Kakang Semar datang ini di Madukara, terima kasih atau kakak sehat kakang. Jangan ae aja pak ngomong, bilang aja terus terang, jangan rasa malu-malu. Jadi begini juragan, di Tegal Karang Tumaritis lagi ada gara-gara. Pakai segala gara-gara. Yang menjadi gara-gara kakak istri kakak Semar Wara Sutirangin ngikutin orang, dibawa orang. Jangan diikutin orang, bapak dibawa orang gitu. Kalau ngikutin kok orang yang ngebelainnya susah. Kalau dibawa menurun, apa kata diculik? Jadi Ibu Wara Sutiragen teh gak ada sekarang di Tegal Karang Tumaritis itu juragan. Ai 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 ai. Tenang Kakang Semar, tenang. Yang penting mah ketahuan dibawa kemana itu Ibu Wara Sutiragen. Kalau dibawanya mah kalau nggak salah kemana Del? Ke negara Tawang Gantungan. Jadi emak teh mau dijadiin bini sama raja negara Tawang Gantungan, Prabu Wiramani. Kalau soal jodoh memang kayak nggak apa-apa, bapak mah. Kalau emang kira-kira Ibu Wara Sutiragen udah nggak mau apa ya, udah nggak mau. Menjadi persoalan ini mah Ibu Wara Sutiragen masih jadi sama bapak, udah ada yang ngebawa. Di mana coba harga diri bapak? Lagi di lebay ini mah kalau kata saya bukannya cuma bapak aja yang namanya jelek, Pandawati ngikut jelek. Sebab apa? Sebab jelek-jelek kayak gini bapak kita teh orang tua angkatnya Pandawa. Iya bapak mau biar jelek-jelek ya jelek. Si kafe. Biar jeleknya bapak mah nggak cakep, makanya jelek. Mau jangan ngomong dari enggak. Biarin gue yang ngomong. Jadi utak gue di sini. Ngomong jadi utak, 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 utak. Dijelek lagi, dijelek lagi. Jadi Ibu Wara Sutiragen teh dibawa ke negara Tawang Gantungan. Kenal dawala padanya ngebawa, bukannya kenal lagi, ongkok. Ngopi sehabis kue pancong 2 potong. Rokok orang sebungkus dah. Rokok sebungkus sama apem 2. Sama kacang sisa dibungkusin deh. Oh jadi kenal, kata kenal banget. Kenal, dantak dong. Namanya Patih Jaya Angkasa. Badannya gede, sedaker dah. Kalau di film-film teh sama badannya udah kayak Ateng bangun. Ateng bangun, Ateng bangun, goblok. Iya. Mirip-mirip Billy Prima. Ya kalau film baratnya Arnold Schwarzenegger, Sylvester. Dapat ada ke Arnold, Arnold. Arnold Schwarzenegger atau Sylvester Stallone. Ya, itu yang bintang Rambo. Apa tuh? Jangan apa aja yang diomongin atuh. Iya. Ya mari kita ke negara Tawang Gantungan. Ya benar tadi kata si Dawala, bukan Kakang Semar aja Pandawa juga rasa terhina. Kakang Batara, ayo Kakang siap membantu kada diri lain. Mari kita ke negara Tawang Gantungan. Kita percaya sama Pandawa mah. Kompak deh mah. Dia masih bela sama rakyat yang kecil. Benar-benar nolong dia mengingat sama jasa-jasa rakyat kecil, ingat sama jasa-jasa bapak ya mah. Iya, jasa-jasa orang ingetin banget. Mudah-mudahan atuh Juragan Arjuna, Juragan Batra Buratakak, Bekakak. Ada. Betara. Batara Kresna. Nama juga Batara, emang orang pintar. Orang pintar kapan dia mah. Keras artinya keris. Tajam. Keris tajam. Iya, ujungnya langsung. Nah, Oh, segiliran begitu ya. Mana paling gede, Suka lana. mana paling nyari. Sini Damin, Daming blut. Damin Group. Daming globot. Karena mengganti lah, Ganti sama apa? Ganti sama apakah ganti? Ayanto, Damin Pruta. Putra. Tadi Daming Projo. Dua-duanya di sini Damin man, Iya. janda man, Ada. Janda, janda, janda. Anak jatuh. Jatuh. Yang tadi ya. Dia mau man, Mau ya. kalau emang kita mau bagian dia mah dimaju dua. Gitu atuh. Lah cowok kejauhan ah. Jauhan katanya. Kejauhan. Jauhan, Habisnya gampang. Karena mau banyak kendaraan. Kontrakin. Man, Ya. mudah-mudahan bapak kita ada kemenangan melawan Prabu Brahmana. Semar Arjuna Batara Kresna iring para putra Semar bakal menuju ke negara Tawang Gantungan. Belum diceritakan sampai ceritakan sampainya Patih Jaya Angkasa Jaya Segara di hadapan Prabu Wiramani Kanjeng Gusti. Ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Patih ke bawah Kanjeng Gusti ini waras setirage ini waras setirage, berarti nggak sia-sia perjalanan ini sampai Pak. Sepuh-sepuh Mustafa. Ini yang namanya waras setelage nggak salah Kanjeng Gusti. Ini yang namanya Prabu Wiramani nggak salah, selalu ganteng juga dia. Nah, waras setelage makanya dibawa ini ke negara Tawang Gantungan, udah tahu? Ya tahu Kanjeng Gusti. Benar saya teh mau dijadikan istri Kanjeng Gusti. Benar-benar tahu mah. Tahu dah mah. Kira-kira Warasetiragin mau pada Prabu Wiramanik. Ya ini mah terus terang. Atau juga ngomong nggak mau, ya berarti diri sampai dipulangin ke Tegal Karang Tumaritis. Cuma rasa diri aku umpama Warasetiragin jadi pada Prabu Wiramanik mah apa yang dipinta pada Warasetiragin tinggal ngomong, tinggal nyebut, tinggal nunjuk. Ya kapan lagi kita hidup di alam dunia nemuin senang, Warasetiragin? Iya. Orang-orang Bener. cari senang. Orang-orang mencari senang tuh yang di belakang juga kuat ngantuk ditahan. Tadi nggak nyender nyender di saron nggak mau kena paku kepalanya. Nyari senang murni ya. Itu teh pengennya mah senang. Aceh pada Aceh. Siap ada tuh, merengut. Oh, merengut. Lagi kekubur, saya. Makanya jadi garakin aja tuh man kesian. Mikirin dia orang bekakaknya dimakan kucing kan. Oh, berebut bekakak sama kucing berarti. Mau diuber atuh. Mau diri kaulah Kanjeng Gusti, saya mau pada Kanjeng Gusti bukan karena Kanjeng Gusti raja, bukan karena Kanjeng Gusti banyak duit. Mau nyawa Siti lagi karena hati rasanya ketarik. Jangan lagi sifatnya makan enak, pan kalau udah suka, kalau udah tertarik, kalau udah cinta, mau dibawa belangsak juga saya mau. Apalagi ini mau dibawa senang. Coba hitungan. Warasutiragin segitu cantiknya itu gelang pakai karet. Rupanya karet bekas bungkus nasi uduk gitu. Anting-anting, coba itu pakai benang. Iya, kayak buat baik bener. Benar-benar semar. Itu coba kain. Iya, kainnya. Kain segitu cakepnya banyak tambalannya mah. Iya. Padahal orang Sutiragin saking ku cantik-cantiknya, saking ku mulus-mulusnya dia punya kulit, tombol sifatnya tangan manusia laler aja nemplok buat kepleset. Iya, saking ku mulus pikirnya. Kalau bahasa sekarang mah glowing. Kucing kagak kelihatan. Bening, mulus. Ih, belum lagi sama sinden. Sindennya mana yang bening? Bukan itu sinden ini. Mana Ki? Di mana ya? Apa yang bening? Santai sini ya. Perasaan pala kagak tinggi berarti tadi. Tadi bocahnya pendek. Jadi benar mau Warasetiragin pada Prabu Wiramanik mau pasti mau. Kitanya mau perempuan mau nyari nyangkok gimana lagi? Bang, ajarin bang. Ganteng ada di Kanjeng Gusti, pangkat tinggi ada di Kanjeng Gusti. Mau jajan tinggal nunjuk, lapar tinggal nyebut. Asalnya nyebut juga berolok aja di bawah itu. Tuh. Yang kayak si Saman timbang cucunya, dia punya cucu lagi bunting. Timbang pengen bimbing kuat nggak terlaksana. Beberapa mahalnya bimbing. Kalau nyopet ke nemu, kali beli duitnya kagak. Wong negara tawang gantungan nih. Aku Arjuna serahkan Wara Setiragin menjadi hancur ini negara. Nggak diserahkan Wara Setiragin, negara ini sampai bakal dihancurkan pada lima. Waduh, siapa man tadi man? Arjuna hanya ada tamu nyari gara-gara, tapi tenang kadang itu saja. Siapa sampean? Aku Arjuna Satria Panengah Pandawa. Mana Wara Setiragin ada di enak di sini. Makan tinggal nyomot, tidur ada yang menceti. Diserahkan Wara Setiragin atau nggak jadi cilaka diri sampean. Nggak diserahkan Wara Setiragin, diri sampean bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba tangkap kalau emang Arjuna rasa. Waduh, adanya Arjuna benar-benar gagah, tampangnya aja yang lembek, ilmunya mah cukup, pengaruhnya mah cukup. Kalau gitu mundur, nanti aku yang mau tahu kemampuan Arjuna, aku yang bisa. Kakang Semar, di mana Kakang Batara Kresna? Kakang ada juragan. Bagaimana? Patih Jaya Angkasa Jaya Segara lo bisa saya kalahkan. Terus ini pimpinannya Prabu Wiramanik. Wah, ini nih laki-laki yang lagi mau pengen berebut orang. Ya udah, nggak usah Juragan Batara Kresna. Nanti Kakang Semarnya mau tahu kemampuan di dasaran lelaki ini urusannya sama-sama lelaki ya man. Iya. Sama-sama yang punya waras setiranya tenang. Nanti Kakang Semarnya. Ya, wah, ini biarin. Apa kita keleh, man? Iya itu ya. Karena apa yang tadinya sabar, karena mau berantemnya pakai nafsu. Pakai nafsu. Segala sesuatunya kalau nafsu udah jalan duluan mah nggak tapi beres. Nggak tapi beres. Emang. Buat lama ongkong nggak kuat. Hah? Banyak yang kecerita gara-gara nafsu kuat berantakan. Tuh, banyak. Rumah tangga lagi rukun gara-gara nurutin hawa nafsu berantakan. Emang. Iya. Usaha lagi lancar gara-gara nurutin hawa nafsu kuat habis modal-modalnya. Gara-gara nafsu itu. Nafsu anu mentak kaduhung badan yang bakal jadi Ketempuhan. Ketempuhan. Banyak cerita bantara banyak ngebuang ngorok di tempat sampah gara-gara nurutin hawa Nafsu. Siapa yang ngebut nangkring? Ngambri dia mah orang belum tahu nangkring. Ah, kata siapa? Eh, ibu berarti tahu tuh, kemudian. Macam sekarang man pengalamannya banyak. Iya, emang gitunya mah. Dia lagi ngakalin banyak dia. Coba, coba. Dan dia dulu makan bersaing medalang ayam. Sama-sama ngerebutin Maipan. Kita mau turunan dewa, suci. Oh, suci, Oh, masa di bawah yang ngerebutin? Suci suci dalam debu. Ini mau kudu juragan beratakan tresna. Iya tuh. Juragan, juragan Batara, kudu juragan Batara ini menjadi lawan nyatanya. Prabu Wirata. Bagaimana dia? Juragan Dipati Arjuna nyerah. Akhirnya bapak saya yang lawan. Entah anu, bapak saya kekere. Omong entah anu. Eh, Lu yang udah anu. Entak anu, entak sono, entak entit. Mundur deh. Ya, Nanti aku yang mau coba kemampuan nyata raja. Kalau pakai tenaga melama, lama. Mau diberes-beresin udah mah. Beres anu dah. Hah? Terutama Patih ini Jaya Angkasa. Patih Jaya Segara kalau lagi rasa-rasa ini kayaknya hampir-hampir Hampir-hampir iya. Bukan penjahat beneran ini teh. Hah? Udah ketahuan ya. Tibang ujian, tibang cobaan buat Kakang Semar. Nah, Ya, mau dilepas cakra pada. Siapa Mang? Iya, lupa. Jaya Angkasa jadi juragan Gatot Kaca. Waduh, jadian. Terus Jaya Segara itu juragan Antarja itu Mang. Antarja itu. Karena emang dinyabutnya nggak ada. Acep tidur. Bang Acep tidur. Biarin namanya mata, mapan emang ada ngantuk. Yang kemalam aku tidur. Besok lembur dia kerja. Nggak apa-apa Man, di sini yang tidur dapat duit, yang melek dapat duit. Ini orang usaha. Dia besok gogong. Cuman ini Prabu Wiramanik yang kita heran. Iya, kemana ini dia? Sampah Prabu Wiramanik. Nah, kayaknya Siapa? Hah? Kayaknya Pengki. Kunci. Siapa? Hati-hati. Ya. Iya. Lagi Coba kita lihat. Ayo, panah lagi juragan. Pengen tahu siapa sih Prabu Wiramanik? Kurang ajar benar, orang lagi pada benar. Jadi habisin juragan saya. Udah menjatuh aja dong. Hah? Aja udah menjatuh. Biarin dia jatuh sekali. Enaknya mah orang lagi ngantuk terus ini. Iya. Soalnya udah butuh ayam bantuin. Bagaimana nggak mau ngeroyok? Man, Ya. dari sono menjangan apa istri aku Warasuti Ragen jatuh ke orang lain. Iya. Aja ngomong gitu. Siapa ini? Nah, Lu yang siapa? Ini mah Semar. Semar mah gua. Siapa aku ini udah pagi. Kurang aja. Istri orang lagi mau diambil. Apa udah kekurangan perempuan? Enggak ada banyak. Apa udah nggak ada lagi yang lain perempuan? Lu yang ngambil bini gua. Bukannya gua yang ngambil bini lu. Wah, ngajakin mah, Bocah. ngajakin modal rupanya. Mah. Belum tahu dia. Di lebah ini ngebelain perempuan, bela pati, bela nyawa, biar jadi mati, menjadi persoalan. Yang penting masih cantik, aku balik lagi. Oh, Ya, Mah. iya. Ki Lurah Semar Badranaya meramalkan dia punya ilmu kajian ludah perwira. Langsung Semar palsu ditimpa pada ajian ludah perwira. Hoppa. Pagi-pagi main ludah. Emang di situ aja punya ludah. Kita gak punya ludah. Hoppa. Pantes Sutiragen maunya ke Prabu Wiramanik. Iya. Kalau gitu Prabu Wiramanik Kakang Semar, hampura hampura. Sebab saya teh disuruh sama dewa. Jangan sampai Kakang Semar mengacaukan keadaan kayangan jagat Suralaya. Yang jahat biasa, nggak lain mamang lagi mamang. Udahan aku aja kalau mamangnya nggak pada akur, kalau bisa menyalain biar. Iya. Mamang mah anggap aja orang tua kita. Kakang Semar bagaimana? Ini sebenarnya asli Kakang Semar ini. Itu mah Panji Noro. Panji Narada. Panji Narada. Loh. Nggak orang lain, pantas satu kaca dari sore nggak keluar. Ini orang. Ya, rupanya hiburan kita sampai di sini jam karena waktu menunjukkan pukul 4:30 jam. Berkah selamat, Saibul Hajat berkah selamat, yang nonton berkah selamat, yang ditonton, mari kita berkah selamat bersama-sama. Nah, cerita kita bacakan pemulang asal wetan pulang wetan, asal kidul pulang kidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kebab penitik sinubaran sari-sari bilai topik wal hidayah tutup warung sigotakan.